Yie hiuv dingc Yesu hnamv yie, Ziouv ganh laengz siou maengc weic yie. Yie nyei zuiz Ziouv duqv nzaaux nzengc. Yie hiuv dingc gorngv yie duqv njoux, dongh jiex daaih yie se zuiz-mienh. Ziouv ganh laengz zuov yie nzuonx daaih. Ziouv Yesu nyei en hlo haic, ninh zungv fungx daaih taux bun mienh. Haaix dauh gaengh zien sienx Yesu, wuov dauh cingx duqv yietc liuz maengc, duqv yietc mingh taux yietc liuz. Yiem tin-dorngh gengh njien-youh haic. Maaih norm hnoi Yesu njiec daaih, yie a'hneiv weic yie duqv caux Ziouv mingh. Yie zuqc guangc naaiv norm baamh gen. Wuov norm hnoi yie duqv goiv yienc siang yiem Ziouv. Mienh muoz-doic, tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh. Meih ganh daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc. Yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. doix tov mbuo goiv hnyouv, maiv dungx zuov haaix dauh, maiv gaamv daaih sienx ninh, meih cingx daaih haih duqv njoux. Yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx, gengh njien-youh orn-lorqc, yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv aengx zuqc nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laaih bun waac meih, bun zoux meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz laaih. Zorqv yie, yaac fih hnangv yie, zorqv yie bun fin-saeng oc. A'hneiv oc, aengx zipv fin-saeng bieqc daaih naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yaac fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, yiem naaiv bung Esie oc, yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih hnoi doic zuqc naaiv oc, 10 hlaax 29, 2023, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou mbuo nyei hoc dauh oc. Naaiv deix caamx gapv-jaaix caux Tin-Hungh da'luoqc nzunc oc, gorx-kaeqv. Da'luoqc nzunc. Daaih benx nqa'haav laai nzunc mv bei lorqc, hnoi caux fin-saeng mbuo gorngv wuov, fin-saeng gorngv benx nqa'haav laai nzunc mv bei oc. Mv baac se longx haic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh, se Tin-Hungh hnangv nor paanv daan mbuo caux Tin-Hungh maaih gapv-jaaix hnangv. Maaih ziex nyungc deix Tin-Hungh yaac mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix, mbuo zuqc yiem duqv horpc, mbuo yiem mbuo nyei dorngx, mv dongh mv benx ninh dorngx fai mbuo ganh yiem ninh gaaix dorngx. Tin-Hungh yiem nyei dorngx horpc, mbuo yiem nyei dorngx zuqc horpc la'haaix. Mbuo maaih gapv-jaaix nyei. Yie da'nqaang mangc fin-saeng njaaux nyei, yie buatc maaih ziex nyungc za'gengh haiz tengx duqv yie ganh camv haic. Hnamv daaih tengx duqv mienh muoz lorqc. Laaih tengx deix meih nyei mv bei lorqc, yie buatc yie muangx mv baac yie tengx deix meih muangx nyei, yie hnangv nor nyei. Muangx weic yie nor. Laengz zingh, laengz zingh gorx-kaeqv oc. Muangx weic yie laeqc njaaux yie aengx gauh muangx waac faaux. Nor mienh muoz fih hnangv nyei oc, mbuo bieqc daaih oc, bun mbuo tov juangc jienv fungx oc, fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic share oc, chia sẻ bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic fai mienh muoz haih duqv bieqc daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mv dungx haih kungx gorngv ndaam mengh gorngv sienx Tin-Hungh hnangv, mv baac mbuo zuqc daaih hoqc hiuv, hoqc hiuv liuz mbuo nyei buonc dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor maaih maengc jiex oc, hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, caux mienh caux Tin-Hungh. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv maaih gapv-jaaix caux Tin-Hungh, dongh mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei buonc hnangv haaix nor jiu tong caux Tin-Hungh fai zoux mbuo nyei oc. Hnangv naaiv nor tov fungx oc, fungx bun yietc zungv mienh muoz oc, jiu-baang doic weic haih bun ninh mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv oc, bun mbuo yietc zungv hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc juix bun fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh oc, wuic buangh nyei waac bun mienh muoz liuz mangc gaax lengc jeiv nyei oc, maaih deix hnyouv oix jiu tong fai oc. Wuov njang meih mbuo buatc yie jiez gorn zuqv jienv siouv deix nyei lui yiem yie mbuo nyei saengv nor namx aqv. Laaix gorx-kaeqv yie mbuo nyei saengv namx loh. Biouv yiem gaengh ka'ndau, wuov ga'naaiv zuangx yiem gaengh ka'ndau nor ninh jiez gorn ndau wuov nyei, dongh maaih wuom nyei ga'naaiv wuov ninh gitv ngaengc aqv, gitv ngaengc jienv mingh aqv, namx aqv. Ndau wuov haiz lungh ndorm jiez sin daaih nor zengv namx nyei, lungh muonz yaac namx camv nyei. Mv baac hnamv daaih meih mbuo yiem Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv nor nziex mv ndongc naaiv namx mv bei, zei jorm siouv nyei mv bei lorqc. Ih ndorm Meiv Guoqv ziangh hoc mbuo bung se benx lungh muonz zanc nor, gorx-kaeqv aqv, mbuo benx oix borqv ndaauv jienv mingh mv baac hnamv daaih ih hnoi fai ih muonz benx da'luoqc nzunc nor mbuo tiuv taux dorngx aqv. Liuz bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx bieqc wuov Nqa'haav Laai wuov zaang sou Gorngv taux mbuo ndo wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Jiex mingh norm leiz-baaix nor mbuo bieqc ganh norm houx-dauh. Ih muonz nor mbuo mingh taux dorng mbuo baamh mienh nyei gapv-jaaix caux Tin-Hungh aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng zuov jiu tong caux deix mienh muoz. Mienh muoz oc, Meiv Guoqv juangv aqv, namx aqv. Janx-Zei deic-bung hnangv haaix nor, juangv fai namx fai orqc, fai Laauh deic hnangv haaix nor oc, juangv namx fai laangh fai Taiv deic, jiu tong deix fienx oc, fiev deix nzaangc bieqc daaih, jiu tong deix doic orqc, ga'kaeqv gaax juangv fai namx orqc. Haiz gorngv norm baav dorngx namx nor haiz oix mingh haaix lorqc, oix namx aqv laah, oix namx. Yiem naaiv Taiv deic, yiem jienv naaiv ภาคอีสาน naaiv, yiem jienv yie zanc yiem naaiv caangh laangh gong jienv ziangx, mv baac se ih muonz nor se ziangx aqv. Ninh mbuo zanc caangh laangh geh lorqc, mv baac ih muonz nor se ziangx aqv. Nqe ndorm nor, loz-aax nor duqv nzuonx biauv aqv. Yiem naaiv jorm haic oc laah, yiem naaiv jorm maaih mbiungc nyei, yiem naaiv maaih mbiungc nyei, mv baac haih jorm nyei oc. Buatc Janx la'haaix kouv nyei, yiem deic-bung jorm naaic, yiem deic-bung jorm. Yie mbuo Taiv deic naaiv deix yiem อีสาน bun daaih benx jorm jiex dorngx oc, yiem jorm jiex dorngx yaac benx ndau wuov nqaai jiex dorngx. Ndorm yie mingh ndiev maengx ndau wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei baav fai mingh ndau zuangx ndiangx nyei dorngx, zuangx lai dorngx mingh yangh jauv, buatc ninh mbuo ndau naaic gengh ngaengc haic. Ninh mbuo ndau naaic nqaai, ninh mbuo ndau naaic mv zeiz gorngv hnangv mbuo nyei ndau yaauc naaic haaix oc. Naaic ninh mbuo ndau za'gengh nqaai yangh nyei ngaengc nyei ndau, sa'ziou ndau. Mv baac buatc ninh mbuo longc hnyouv zuangx gorx, buatc ninh mbuo longc zoux gorx, mv baac buatc ninh za'gengh kouv nyei. Mbuo duqv yiem dorngx longx nyei dorngx, maaih ndau yaauc nyei dorngx za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Nor, yiem mungv naaiv oc, mungv naaiv jiez gorn laangh deix orqc, jiez gorn laangh deix, namx deix orqc, lungh muonz zanc se laangh nyei orqc. Hnangv naaic nor orqc, nor se mienh muoz maaih hnyungv orqc, jiu tong deix fienx daaih oc, bun hiuv deix orqc, laanh duqv hiuv deix laanh orqc. Hnangv naaic nor, liuz laengz jeiv nyei oc, a'hneiv oix zipv mienh muoz oc, mienh muoz camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih nor, oix jiu tong diqv dien caux meih mbuo orqc. Wuov naaiv oc, wuov naaiv duqv bieqc naaiv daaih laengz zingh oc. Wuov naaiv yiem Namx Luqv orqc, Lungh Ndorqc Maiv Gamh Kamv Kom yiem wuov Paav Ndeic Jiu-Baang oc, yiem Ni Kom orqc, yiem Mae Janv deic, Lungh Fuqv Lungh Wuov Za'naaiv Naav oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih a'hneiv orqc, a'hneiv mbuo yietc zungv mienh muoz duqv jiu tong daaih caux jienv orqc, ziex dauh yaac fiev nzaangc daaih, maaih deix yaac fungx biangh daaih orqc, naaiv dauh orqc, dorh yiem Janx-Zei deic-bung orqc, heuc Meiv Jiem yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Hnangv naaic nor duqv buangh mbuo fungx mba'nziu daaih orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh วราพร แดนเทิดไทย oc, yiem Lauv Sipv jiu-baang orqc. Hnangv naaic nor liuz aengx caux jienv maaih ziex dauh nyei orqc, mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung orqc, Muangx Saeqv Deix orqc, Liuz Lakv oc, dorh Liuz Lakv fih hnangv nyei yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Hnangv naaic nor caux jienv naaiv oc, Som Saan orqc, Som Saan aah, muangx jienv meih nyei điện thoại heuc daaih haiz gorngv haaix zanc zuov gorngv meih hieh dungz orqc, hlang hlopv hieh dungz, zuov jienv haiz sekv-sekv wuov nor deix camv. Wuov hlang duqv hlopv hieh dungz orqc. Lengc jeiv nyei orqc, naaiv deix camv ga'kaeqv mienh muoz gong-bou gengh beqv haic yiem Taiv deic, yiem Taiv deic mv bung se mbiauh yangh aqv. Hnangv nor ninh mbuo jiez gorn gaatv mbiauh orqc, ih hnoi mingh wuov Wang Paaix jiu-baang caux ninh mbuo orqc zoux leiz-baaix mingh wuov zunh doz. Ih hnoi duqv nyanc siang-mbiauh orqc, siang-mbiauh gaatv daaih ndaang haic orqc. Liuz aengx kuv haic nyei lai se ninh mbuo aengx duqv hieh dungz daaih orqc, nyanc siang-mbiauh caux hieh dungz orv orqc ga'kaeqv. Meih gorngv naaic bun yie mbuo ceix oc, mbuo gorngv naaic mbuo ceix haic. Haiz ngorc haic, haiz ngorc haic. Yiem Meiv Guoqv nor siang-mbiauh hnangv lai gorngv nor ndaang nyei nor, mbeix mbeix hnangv, maaih deix yaac mbeix mv buatc aqv. Duqv nyanc aqv. Gengh haiz, se daaih wuov mbuo haiz siang-mbiauh nyei hnaangx la'haaix zouv zuoqc fai zaang zuoqc naaiv gengh haiz, gengh haiz ndaang nyanc haiz kuv haiz mau, gengh haiz jangx haic oc. Laanh mbuo zuqc gorngv bun mbuo haiz ngorc, ngorc kouv haic. Dangh naaiv yie mbuo mbietc dorn ndortv loh, dangh naaiv mbuo mbietc dorn ndortv. Laanh cingx zanc nor, laanh gorngv maah. Gorngv yie nyanc weic ga'kaeqv yietc yienv nyei lorqc, nyanc weic fin-saeng yietc yienv nyei lorqc. Hnangv naaiv laengz zingh meih lorqc, laengz zingh meih camv. Laanh cingx zanc ndau wuov, yie buatc ndau wuov meih gorngv gong beqv, mv deix benx maeqv gong maeqc caux jienv fai? Maeqv maeqc hnangv. Yie hnamv daaih gaeng maeqc yaac maeqv oc, gorx-kaeqv. Liuz mv camv nor, ninh mbuo maeqv gaeng maeqc mv baac ninh mbuo zuqc gaeng maeqc naaic zuqc hietv njiec ndaangc, weic zuqc gaeng maeqc naaic ziouc se aengx hiuv liouh duqv nyei, liouh yietc norm leiz-baaix hlaax baav ziouc se liouh duqv nyei. Mv baac mbiauh yangh nor oix zuqc njiec buoz gaanv aqv, njiec buoz japv aqv, gaanv siou aqv, zuov mv duqv aqv, hnangv naaic nor. Hnangv naaiv yie buatc deix janx gorngv ดอกไม้กับคำคม wuov, yie buatc ninh nyiex jienv jui mingh maeqv maeqc, mv baac lorqc ninh nyiex jienv ga'naaiv camv nyei, ninh saauv bun muangx mangc gaax maaih ziex norm ziex norm mbuoqc nyei oc. Ninh buatc ninh nyiex buo norm mbuoqc hniev nyei oc, ninh benx yietc dauh muoc buatc benx m'sieqv dorn mv baac ninh za'gengh henv haic, nyiex duqv yietc norm jui dapv duqv buo norm domh mbuoqc caux jienv. Ninh gorngv nyiex jienv nzuonx biauv la'haaix, mbuo buatc ninh yaac gorngv deix waac la'haaix, mbuo buatc naaic mbuo jangx taux mingh gu'maeqc ndeic la'haaix, nyiex gu'maeqc nzuonx biauv naaic haiz kouv nyei mv baac maaih baengh orn haic nyei. Nyungc ziex nyungc nor buatc haiz njien-youh hnyouv nyei, sin kouv mv baac maaih hnyouv njien-youh. Jangx taux nduov wuov ดอกไม้กับคำคม oc, zoux hnyouv ga'naaiv fai? Fih hnangv nyei oc, aengx maaih ziex dauh mienh muoz yiem naaiv oc, yangh naaiv oc, Leiz I Luoqc oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Jiem Li Gorx oc, Jiem Li Gorx fin-saeng, yie tov Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh hmuangv doic oc, yiem naaiv haih duqv baengh orn nyei oc. Yie laengz zingh fin-saeng mbuo oc, tengx yie daux gaux, zanc-zanc daux gaux tengx yie oc, nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Fih hnangv nyei, Qong Bun Nutv aac, longx nyei hnangv oc, yiem Korng Naan nyei jiu-baang. Fongc Jiem oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor, Notv Jie Laa, Notv Jie Di oc, Nitv Kom jiu-baang oc, yaac duqv jiu tong. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc, dongh zanc-zanc bieqc naaiv dienx taaih daaih mv guangc doic ga'kaeqv yiem 3 hnyangx jiex oc, 3 hnyangx jiex, dongh mbuo 3 hnyangx, 3 hnyangx, bieqc 3 hnyangx. Nor se jiez gorn jienv oc, dongh zimh jienv maiv guangc doic, juangc jienv oc, laanh orn laanh nyei hnyouv yiem naaiv oc, maaih naaiv deix ziex dauh mv gunv hnangv naaiv oc, Nutv Jie Ndaa fai Su Ndaa oc, Su Ndaa Saeqv Deix yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, yietc zungv mienh muoz aengx caux jienv naaiv oc, พระบิดา oc, พระบิดา dorh caen oc, baengh orn nyei saah dorh caen aqv oc, a'hneiv haic duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv ceix sienx fim bun dorc mbuo caux jienv ndau jai oc, เจริญบิดานนท์ oc, hnangv naaic nor duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv camv dauh nyei oc, gorx-kaeqv. Nduov wuov laah, zinh ziangh nduov wuov, Qangx Bun Nutv ninh fungx deix ninh nyei maa fangx caux ninh nyei muoc nyei fangx daaih bun mangc. Dongh ninh bun daaih nor yie jangx taux ninh maa, dongh ninh maa hnoi wuov duqv zipv Ziouv, dongh yie mbuo mingh nduov wuov bongc norm lorn wuov, ninh maa duqv sienx Tin-Hungh, duqv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, zipv Ziouv bieqc ninh nyei maengc, bieqc ninh hnyouv mi'aqv. Se ninh gorngv haiz longx hnyouv haic lorqc, Qangx Bun Nutv ninh fungx ninh nyei fangx la'haaix daaih bun mangc. Yie zungv mingh taux ninh hiuv, mv baac ninh maa mbuo gorngv, yie naaiv benx nduov wuov Qangx Bun Nutv nyei maa nor. O, yie benx Qangx Bun Nutv nyei nduov wuov dorc fai gormx, dorc mbe muoc mbe, daaih benx dorc lorqc, Qangx Bun Nutv nyei dorc mbe oc. Haiz longx hnyouv haic, Qangx Bun Nutv yaac hnamv daaih ninh longx hnyouv, ninh fungx fangx daaih bun mangc. Laah mbuo, yie gorngv deix taux nduov wuov, mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo buatc yietc norm leiz-baaix naaiv mbuo zoux dienx taaih, nduov muangx dienx taaih nyei mienh naaiv, ninh mbuo yietc norm leiz-baaix ninh mbuo duqv muangx kuv fienx i buo nzunc biei nzunc. Hnangv gorngv weic zuqc nduov mingh leiz-baaix, leiz-baaix wuov dorngx duqv muangx yietc nzunc liuz, yiem naaiv dienx taaih muangx buo nzunc. Ninh m'sieqv dorn, ninh mbuo m'jangc dorn nyei. Dongh mv deix naaiv ninh mbuo duqv nduov wuov lingh wuonh nyei hnaangx gauh camv. Yie mingh buangh ziex dauh ninh mbuo muangx dienx taaih mienh aah, ninh mbuo za'gengh buatc ninh mbuo sienx fim za'gengh gauh henv, yaac buatc ninh mbuo hnyouv za'gengh hnangv gorngv gauh nqaapv lorz Tin-Hungh, yaac buatc ninh mbuo nyei maengc yaac mv hnangv nduov wuov mbu'tongh mienh. Yie haiz longx hnyouv haic dongh mbuo buatc nduov wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei waac haih zorc mienh, haih tengx mienh, liuz bun ninh mbuo sienx fim gauh hlo faaux, yaac buatc ninh mbuo gengh gauh henv la'haaix nyei orqc. Hnangv mbu'tongh nor, mbuo se gorngv mbuo mv gan dienx taaih, dauh baav nor mv duqv muangx dienx taaih lorqc nor, ninh mbuo yietc norm leiz-baaix mingh zoux nzunc, muangx nzunc doz yiem wuov dienx taaih hnangv, yiem wuov leiz-baaix dorngh hnangv, nzuonx daaih naaiv za'naaic nqaatv ngorc ngorc wuov, yietc norm leiz-baaix duqv yietc nzunc muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx fai lingh wuonh nyei lai-hnaangx hnangv. Yiem naaiv dienx taaih nyei mienh nor za'gengh duqv zipv, yietc norm leiz-baaix duqv zipv i buo nzunc, liemh jiu-baang nor duqv biei nzunc, buatc ninh mbuo za'gengh gauh bieqc hnyouv Ging-Sou gauh camv, yaac ninh mbuo sienx fim yaac gengh gauh henv deix. Naaiv za'gengh buatc beiv fuc haic orqc. Weic heuc zuqc gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, mv gorngv meih bieqc hnyouv mv bieqc hnyouv, mv baac se gorngv meih muangx, meih longc hnyouv muangx, Tin-Hungh nyei waac zungv haih nzaaux meih hnyouv, haih nzaaux meih ngongh famv, nzaaux meih nyei ziex nyungc, tengx meih lingh wuonh henv faaux la'haaix. Maiv mbuo za'gengh buatc zien haic yiem naaiv dienx taaih oc. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz dongh wuov gan jienv dienx taaih muangx jienv mingh. Duqv nyei se mbuo ganh duqv, mv zeiz yie mbuo ganh duqv oc. Yie mbuo duqv fu-sux Ziouv, duqv henv, duqv longx, duqv zipv wuov lingh wuonh nyei la'haaix fai duqv sienx fim hlo faaux se yiem mbuo ganh dongh muangx naaiv dienx taaih nyei mienh oc. Mv daan gorngv yiem ih zanc naaiv ziangh hoc muangx hnangv, dongh wuov jiex deix nqa'haav muangx yaac maaih camv nyei. Hnangv nor jiex nzunc deix, mv deix naaiv dongh ninh mbuo ganh duqv, ninh mbuo ganh nyei buonc aqv, se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor tov zuiz oc, yiem naaiv deix i muonz oc, gorqv-kaeqv yiem ga'nyiec daaih, netc maiv nangc henv oc, wuov mbuo nutv gorqv-kaeqv netc munx diuv diuv nyei nor oc. Hnangv naaiv nor se tov zuiz mienh muoz oc, naaiv deix i ziouc muonz nor hnamv daaih ndih zunh buangh doic nor netc gauh henv deix oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc, naaiv oc dorh Mei Zoux Paan yaac duqv fiev daaih gorngv, yiem Portland za'gengh juangv haic oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh duqv jiu tong daaih, laengz zingh mienh muoz oc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, laengz zingh oc. A'hneiv oc zipv mbuo mv gunv yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx meih mbuo cuotv mingh zoux gong, maaih deix yiem Gaux^li, maaih deix yiem I^bunv fai yiem ganh norm dorngx oc, dongh meih mbuo ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv fai nqa'haav meih mbuo duqv bieqc daaih mangc naaiv oc, gengh laengz zingh haic oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc oc, mbuo oix longc deix dien ziangh hoc oc, tov fin-saeng daux gaux weic deix mbuo nyei mienh muoz oc, dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih heuc daux gaux weic deix oc, oc maaih naaiv Namh Batc Jiu-Baang oc, naaiv dauh oc dorh kaeqv dongh ninh butv nyei baengc se hnyouv huaang hnyouv nzauh bueix maiv njormh oc, tov Tin-Hungh ganh tengx oc, oc dorh kaeqv. Aengx caux jienv Amanda Pan oc, dongh ninh nqorngv mun oc, zanc-zanc nqorngv mun benx migraine wuov oc, tov daux gaux weic. Aengx caux jienv maaih dauh heuc Zien oc, yiem benx Caan-Zeiv mienh muoz oc, haiz gorngv ndorpc cie ndortc nor oc, ndorpc cie ndortc daaih bueix jienv ndie-sai biauv. Se gorngv doqc dorngc mbuox naaiv tov zuiz oc, mv baac dongh buatc fiev daaih nor benx gorngv heuc Zien nor, hnangv naaic nor oix daux gaux weic oc. Caux jienv ih hnoi lengc jeiv nyei mingh oc, Wang Paic jiu-baang yaac duqv buangh jiu-baang doic, yaac fih hnangv nyei lengc jeiv aengx buangh doic oc, liuz ziou duqv caux ninh jiu tong gorngv deix waac gorngv oc, naaiv deix caamx ninh aengx zaah se aengx zuqc aengx da'nqaang aengx bun chemo weic dongh ninh butv baengc wuov yiem wuov bortc wuov nor, tov daux gaux weic oc. Liuz ziou doic oc, caux jienv Loz Orn Gorx oc, Loz Orn Gorx se yiem Namh Mongh laangz yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mv longx bieqc ndie-sai biauv mingh bueix jienv ndie-sai biauv nor oc. Hnangv naaic nor, tov jiu norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Aengx tov fin-saeng jangx tengx ndau wuov Amanda, Amanda ninh ndau wuov hnamv daaih, ninh za'gengh haiz kouv haic, ninh zuqc zoux hnyouv gorngv ninh zaux daaih zuqc japv, mv bei zuqc gatv zaux yaac mv bei nor. Ninh mv baac ih zanc naaiv ninh za'gengh mangc ziex ziex dauh dongh zuqc gatv zaux nyei mienh wuov hnangv nor yiem hnangv nor nyanc haaix. Naaiv ninh mv baac duqv orn hnyouv camv haic, ninh gorngv ninh zuqc zoux, ninh zuqc zoux hnyouv la'haaix daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv qaqv hingh hnamv daaih ninh zaux daaih zuqc gatv mv bei nor, se daux gaux weic deix ninh. Weic hiuv duqv gorngv norm qangx naaiv yie caux ninh gorngv waac deix baav naaic, yie haiz ninh gorngv naaic yie zungv haiz mv haih maaih waac caux ninh gorngv, mv haih gorngv aqv. Mv hiuv duqv haih lorz duqv haaix nyungc waac caux ninh gorngv. Weic hiuv duqv gorngv mbuo maaih zaux yangh jauv daaih duqv 40, 50 hnyangx nyei mienh liuz naaiv aengx gatv zaux maiv zaux yangh jauv nor gengh se haiz mv haih hnangv nor bieqc hnyouv, hnangv nor haih lorz duqv waac gorngv, mv haih orn waac, za'gengh haiz kouv haic. Daux gaux weic hnangv tov Tin-Hungh tengx ninh oc. Tov fin-saeng daux gaux weic deix wuov Amanda, mv daaih Amanda Liuz Zioux mienh oc, se jaax nor benx. Mienh mbuox heuc Lai Gueix. Lai Gueix, Lai Gueix, Lai Gueix. Yie mbuo jiu-baang mienh. Duqv nyei. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Die aac, yie mbuo benx mau nyei mienh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv camv haic nyei mienh. Yie mbuo yaac duqv Ziouv Tin-Hungh korv-lienh camv jiex. Yiem douz zong yie mbuo mangc, yie mbuo buatc Ziouv lengc jeiv nyei heuc yiem naaiv norm lungh ndiev nyei mienh maanh cuotv daaih benx Ziouv nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx, duqv maaih buonc zipv Ziouv nyei fuqv, yaac duqv zipv Ziouv korv-lienh, duqv zipv Ziouv ziux goux. Yie mbuo sienx Ziouv daaih mv gunv yie mbuo benx haaix fingx mienh, zinh ndaangc yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, I^saa^laa^en mienh duqv zipv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo ndaangc, duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo ndaangc. Nqa'haav Tin-Hungh nyei en aengx hiaangx jangv buangv lungh ndiev mingh. Ih zanc taux yie mbuo Iu-Mienh, Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz yie mbuo gapv doic ndaangc, yie mbuo oix jiez gorn borqv jienv hoqc taux gapv-jaaix weic yie mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh a'jang duqv gorngv cuotv daaih nyei mbuox caux maaih ziex dauh mv duqv zipv ninh mbuo nyei waac, mv duqv zipv ninh mbuo nyei mbuox. Ziouv hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh nyei sin zaangc se longc nie nanv benx daaih hnangv. Nie daaih maiv haih yietc liuz yiem. Nie maaih ziangh hoc ninh daaih waaic jienv mingh, gox jienv mingh, ngaengc jienv mingh, setv mueiz daaih, daaih oix zuqc aengx jaauv nzuonx nie. Mv baac dongh yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh bun naaiv norm nie-qorng haih maaih wangc siangx nyei yiem, yaac maaih hnyouv qaqv fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, liuc leiz ndorm zinh nziouv hmuangx yie mbuo qiemx zuqc liuc leiz nyei gong-bou. Yie mbuo yaac mun siepv yie mbuo nyei buonv-sin gox jienv daaih, mau jienv njiec, zoux gong maaih ziex nyungc mv doix-diuc aqv. Hnangv naaic yie mbuo qiemx zuqc Ziouv camv haic. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo oix tov juix mv deix mienh muoz-doic bun meih. Maaih dauh se yiem Namh Batc jiu-baang nyei dorc, naaiv dorc Kaeqv. Ziouv aac, ninh benx nzauh nyei baengc, ninh benx hnyouv huaang baengc, dongh zoux bun ninh maiv haih bueix m'njormh, yiem haaix yaac maiv haih guv jienv liuc leiz haaix nyungc gong-bou, zoux bun ninh haiz maiv maaih wuonv hnyouv yiem ninh ganh. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh maaih wuonv hnyouv yiem Ziouv, dongh ninh nyei jauv-louc, ninh nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc zoux bun ninh butv cuotv nyei baengc nzauh, Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nyei, Ziouv Tin-Hungh buatc nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv bun wuov dauh dorc caux jienv ninh nyei hmuangv doic, ninh mbuo haih lorz duqv horpc nyei za'eix daaih tengx bun ninh bun jaiv taux ninh nyei you-nzauh baengc, haih tengx bun ninh duqv zipv hnyouv qaqv liuz yaac haih duqv buatc Ziouv nyei korv-lienh njiec taux ninh. Yie mbuo kungx tov hnangv, yie mbuo mv haih bieqc ninh nyei hmuangv doic mingh tiuv ninh nyei hmuangv doic nyei jauv-louc, maiv haih tiuv ninh nyei ziangh maengc, maiv haih tiuv ninh hnamv nyei jauv. Mv baac Ziouv haih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei njang-laangc aengx bieqc taux naaiv dorc nyei maengc liuz, bun ninh haih duqv zipv orn-lorqc hnyouv yiem Ziouv daaih, div jiex ninh nyei hnyouv huaang baengc. Ziouv aac, jiex mingh yie mbuo aengx tov Zaangc Diex jangx taux maaih i dauh yie mbuo nyei muoc, yie mbuo nyei dorc heuc Amanda, se Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ninh mbuo longc janx mbuox mv baac ninh mbuo nyei mienh mbuox Ziouv yaac hiuv nyei. Ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc baengc Ziouv yaac hiuv. I dauh zungv maaih mbungv nyei baengc zoux bun ninh mbuo kouv haic. Maaih dauh ninh nyei ziangh maengc duqv wangh kouv, ninh nyei haav baac mbungv nauv mingh weic ninh nyei loz-nqox maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, zoux doqc mun ninh kouv haic. Ih zanc, haaix zanc yietv taux lungh juangv gorngv nor, ninh nyei nqorngv mun duqv hniev haic, mun duqv kouv haic, zoux bun ninh haaix zanc yaac nqorngv mun hoic jienv ninh yiem. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv bun ninh duqv cuotv yiem ninh nyei loz-maengc, dongh zuqc waaic nyei jauv wuonx jienv ninh, ih zanc duqv benx Ziouv nyei sieqv daaih. Mv baac loz-naanx corc yiem jienv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh zorc wuov dauh Amanda dongh maaih nqorngv mun nyei baengc, bun ninh haih duqv sienx njiec, bun ninh haih diev duqv, bun ninh haih duqv ndutv mv norm baengh gorn mingh, mv zuqc nyauv ninh, mv zuqc hoic ninh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Jiex daaih da'nyeic dauh Amanda se cing-jaa nziex naaiv Lai Gueix. Ziouv aac, yie mbuo gengh buatc ninh diev kouv haic. Mv daan ninh hnangv, ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei hmuangv doic yaac maaih buonc tengx jienv ninh mbuo buangh mv kang aqc nyei jauv weic mbungv nyei baengc, jiez gorn zorc gau, an gau hlieqv. Ih zanc ninh nyei buonv-sin yaac maiv oix zipv hlieqv, maiv nyunc hlieqv yiem ninh nyei sin, longc qaqv borngz. Setv mueiz daaih, ndie-sai mv maaih ganh diuc za'eix aqv, mv baac nziex haih oix zuqc gaatv ninh nyei zaux, oix zuqc gaatv douh ninh nyei zaux cuotv mingh. Yaac yie mbuo nzauh heix se weic zuqc gaatv duqv faaux hlang haic, liuz aeqv, borqv zaux nyei jauv yaac hnamv daaih aqc bun ninh. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun cing-jaa nziex jienv cing-jaa youz bun ninh mbuo hmuangv doic haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei buonv-sin se maaih qangx ninh daaih waaic jienv mingh, maaih qangx ninh daaih nangv jienv mingh. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei buoz. Yie mbuo hiuv duqv gorngv hnyouv qaqv se yiem Ziouv bun daaih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz yie mbuo oix dauh dauh duqv siang-sin siang-zaux siang-buoz nzengc. Ih zanc yie mbuo yiem jienv norm ndopv-liuh, norm qorng nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc diev mun diev maiv mbienc ziex nyungc nyei. Mv baac gauh camv jiex yie mbuo qiemx zuqc se hnyouv qaqv. Yie mbuo maaih hnyouv qaqv gaux yiem Ziouv daaih, yie mbuo ziouc haih borngz duqv nyungc-nyungc, yie mbuo yaac haih jiex duqv norm-norm qangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tengx jienv cing-jaa youz cing-jaa nziex mbuo, ninh mbuo domh mienh fu'jueiv, ninh mbuo guaav fun, maaih buonc tengx jienv ninh haih dingc nyei za'eix dingc duqv horpc liuz yaac mingh wuov ndaangc wuov hingv yaac bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux maaih dauh yie mbuo nyei youz fai yie mbuo nyei nauz fai yie mbuo nyei gorx, benx yie mbuo mienh zeiv nyei mienh muoz-doic. Ninh nyei mbuox heuc Zien. Se gorngv yie mbuo gorngv mv zuqc gorngv dorngc, tov Ziouv yaac guangc zuiz bun. Mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, ninh ndorpc, ciev ndortc daaih gengh mun haic, za'gengh kouv haic, maiv lamh kaux. Yie mbuo tov huin mingh kaux meih, tov mingh bangc meih, benx ninh nyei ndie-sai, dongh ninh mun nyei dorngx. Ziouv aac, bun ninh ga'naaiv mun haih sienx njiec, bun ninh haih diev duqv dongh ninh ndorpc taatv mun kouv nyei dorngx, haih duqv siepv-siepv nyei longx daaih oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac aengx jangx taux lai Liuz Ziou, Liuz Ziou Dorc, dongh maaih piom nyei baengc. Ziouv aac, benx naaiv hieh baengc yiem piom se maiv hungh hec bun yie mbuo baamh mienh. Yietv butv cuotv daaih gengh aqc duqv longx haic. Mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv ndie-sai zaah duqv cuotv daaih yaac longx nyei za'eix, horpc nyei za'eix, buov deix hieh gaeng hieh baengc, buov duqv zuqc buov daic nzengc mingh, bun ninh mv nyauv naaiv dauh dorc fai dauh muoc nyei buonv-sin mingh wuov douc oc, bun ninh haih duqv longc henv wangc siangx faaux. Nqa'haav laai dauh se Loz Orn yiem Naamh Mongh. Yie mbuo duqv zieqv fienx gorngv ninh maaih baengc bueix jienv yiem ndie-sai biauv, bangc ndie-sai nyei za'eix tengx, bangc ndie-sai nyei ndie tengx. Mv baac gauh camv yie mbuo oix bangc Ziouv zorc baengc nyei qaqv njiec taux ninh nyei buonv-sin. Ninh nyei buonv-sin mau nyei dorngx, maaih kuonx kouv nyei dorngx, haaix norm dorngx yie mbuo yaac mv hiuv, yie mbuo yaac mv qiemx zuqc hiuv. Yie mbuo tov juix mv deix mienh muoz-doic bun Ziouv hnangv, weic zuqc meih benx yie mbuo nyei ndie-sai. Meih haih zorc yie mbuo mouz nyungc baengc, meih haih tiuv yie mbuo nyei maengc, meih haih borqv yie mbuo nyei maengc, meih yaac haih jamv yie mbuo nyei maengc. Hnangv naaic yie mbuo fungx nzengc yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh hnamv nyei mienh, meih ganh oix korv-lienh, meih ganh oix ziux goux, meih yaac oix dau yie mbuo yietc zungv juangc jienv tov nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Juix ih muonz nyei gong-bou bun Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaic nor mbuo borqv jienv ih muonz mbuo hoqc nyei jauv mingh aqv. Se longc hnyouv mbuo aengx duqv maaih qangx aengx gapv doic daaih borqv jienv hoqc liuz aqv. Hnamv daaih ih muonz oix zuqc dorng bun ninh, dorng bun ninh ziangx aqv. Ndau wuov mbuo juangc jienv hoqc duqv naaiv da'luoqc nzunc, da'luoqc kang fai da'luoqc nzunc aqv. Naaiv norm houx-dauh se ndaauv deix nyei, weic zuqc mbuo Giduc mienh, mbuo yietc dauh yiem lungh ndiev mbuo horpc zuqc gamh nziex jiex. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc gamh nziex camv jiex se maiv zeiz baengc, maiv zeiz janx-waaic, maiv zeiz janx-zaqc, maiv zeiz janx-daic, mv baac mbuo gamh nziex camv jiex se fai mienv. Mienv mbuo yaac mv zuqc gamh nziex ninh. Da'faanh mbuo maaih Ziouv Yesu, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Singx Lingh benx mbuo nyei qaqv liuz, mbuo mv zuqc gamh nziex mienv, mv zuqc gamh nziex janx-daic, mv zuqc gamh nziex mienh. Mv baac mbuo horpc zuqc gamh nziex camv jiex se Tin-Hungh. Mbuo horpc lungh ndiev mienh maaih sic camv haic weic mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh benx maaih qaqv maaih lingc caux ninh haih bun maengc mbuo, ninh haih jamv mbuo nyei maengc, ninh haih zorqv mbuo nyei maengc, haih siou mbuo nyei maengc. Haaix norm ziangh hoc haaix zanc yaac duqv. Tin-Hungh mv daan haih ndau wuov siou mbuo ziangh nyei maengc, Tin-Hungh yaac haih dingc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo yiem yangh gen nyei zuiz caux yiem gen mbuo zoux dorngc, mbuo zoux daaih liuz, mbuo yiem yangh gen zuqc dingc zuiz caux yiem yiemh gen zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh maaih mv deix lingc, mv baac Saadaan maiv haih, maiv maaih. Liuz mienh yaac mv maaih hungh diex. Mv gunv mbuo yiem lungh ndiev haaix dauh yaac mv maaih mv deix i nyungc lingc. Mienv caux mbuo baamh mienh haih zorqv hoic, haih zorqv haih zoux hoic mv norm buonv-sin nyei ndopv-liuh, mv norm buonv-sin nyei qorng, mv norm buonv-sin nyei maengc hnangv. Cuotv liuz naaic, mienv caux mienh mv haih maaih haaix dauh maaih leiz haih dingc mbuo nyei lingh wuonh nyei zuiz. Tin-Hungh haih, Tin-Hungh haih. Se gorngv mbuo baamh mienh bieqc hnyouv taux mbuo nyei gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo taaih Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo yaac gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo ziouc simv cuotv ziex nyungc, gengh nyungc-nyungc waaic sic yiem mv norm baamh gen. Se gorngv mbuo baamh mienh gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo ziouc jiez gorn simv mv deix sic, simv mv deix waaic nyei jauv. Mv baac haaix dauh mienh maiv zieqv Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, maiv mbuoqc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, yaac maiv taaih Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, nyauv nyei sic ziouc benx cuotv yiem wuov laanh mienh. Liuz aeqv, wuov laanh mienh aengx zoux nyauv ganh dauh, aengx zoux nyauv butv jienv hiaangx jienv hiaangx jienv hiaangx jienv camv jienv mingh. Hnangv naaic yie cingx daaih dorh mbuo mangc taux gapv-jaaix caux Tin-Hungh daaih camv nzunc nyei, weic oix bun muangx nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix yiem gorn muangx jienv daaih. Se gorngv yiem gorn muangx jienv daaih nor, meih mbuo buatc taux gorngv yie njaaux nyei jauv naaic, ninh maaih borqv jienv borqv, borqv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo ndo wuov nyei lauh lauh bieqc nzunc, lauh lauh muangx nzunc, lauh lauh haiz nzunc hnangv, mv duqv yiem gorn haiz taux dueiv nor, maaih ziex norm dorngx wuov mbuo mv bieqc hnyouv aqv. Mbuo mv bieqc hnyouv longx aqv. Weic yie benx fin-saeng, yie njaaux nyei jauv naaic, ninh maaih yietv maaih nyeic nyei mingh. Yietc norm hlo dauh naaic jiez gorn daaih liuz wuov porv mengh jienv yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, hnangv nor borqv jienv mingh. Mv zeiz nor ndo wuov nyei mbuo maaih deix mbuo ndaam porng, porng norm kuotv naaiv wetv norm wuov, wetv norm wuov, setv mueiz daaih nor mbuo aqc duqv bieqc hnyouv. Yie njaaux nyei jauv se yietc norm hlo dauh naaic borqv jienv porv mengh muonc jienv mingh. Mienh oix hiuv nor ninh oix zuqc zunc, oix zuqc zimh yiem gorn mingh taux dueiv. Zeiz nor gorngv mbuo njapc qangx haic deix haic deix nor, maaih camv norm dorngx nyei wuov mbuo mv haih dorh daaih borqv longc aqv, mbuo mv haih dorh daaih gapv longc. Mv baac laengz zingh dongh wuov maaih ziangh hoc duqv caux jienv yiem jiez gorn hoqc jienv daaih wuov deix, mbuo haih duqv buatc yie njaaux nyei yietc bouc jiex yietc bouc, yietc kang jiex yietc kang. Hnangv naaic ih muonz se benx da'luoqc wuov nzunc, bun mbuo juangc jienv setv mv norm houx-dauh, gorngv taux mbuo baamh mienh nyei gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz mbuo mangc taux se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ndo wuov maaih hnyouv buoqc zaangc ninh, maaih hnyouv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo ziouc oix maaih buonc taaih ninh nyei leiz. Pou-tong mbuo hnamv haaix dauh mienh yiem mv norm baamh gen, mbuo yaac taaih wuov laanh mienh. Caux mbuo juangc laangz nyei mienh, maaih ziex dauh maaih hatc maaz lengc jeiv nyei hnangv wuov ninh mbuo benx laangh ziouv, fai ninh mbuo benx hungh jaa benx janx-baeng, mbuo zungv oix zuqc taaih ninh mbuo. Gunv mbuo haiz zipv mv duqv ninh mbuo, haiz maiv oix ninh mbuo zoux nyei sic ndongc haaix, mv baac mbuo zungv oix zuqc taaih ninh mbuo nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih lingc gauh hlo mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo haih zoux ziex nyungc la'nyauv bun mbuo. Aeqv, mbuo zungv taaih ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux gauh longx, maaih deix laangh ziouv naaic longx gau lorqc, maaih deix laangh ziouv longx gau, tengx gau baeqc fingx, maaih deix hungh jaa yiem Taiv deic oc, ndo wuov, hungh maac, mbuo buatc jiex daaih nyei gouv douh hungh maac hnamv baeqc fingx mienh, lengc jeiv nyei hnamv taux mbuo Iu-Mienh, hnamv taux mbuo Ging-Zuang mienh yiem naaiv Taiv deic. Mbuo mangc taux ninh nyei gouv nor, mbuo baeqc fingx mienh hnamv ninh, taaih ninh, liemh jienv mbuo Iu-Mienh. Hnangv nor mbuo pou-tong nyei mbuo zorqv daaih hnamv. Mbuo hnamv haaix dauh, mbuo oix taaih wuov dauh. Mbuo taaih wuov dauh ziouv fai wuov dauh jien, mbuo ziouc muangx ninh nyei waac, yaac muangx ninh paaiv nyei leiz. Hnangv nor dorh mbuo daaih hnamv taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ni. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zungv gauh longx jiex jien-fouv hungh jaa, gauh longx jiex hungh maac hungh diex, gauh longx jiex laangh ziouv, gauh longx jiex ziex dauh. Yaac hnamv mbuo gauh camv jiex. Baamh mienh hnamv mbuo naaic haih tiuv hnyouv, haih mbungh mbienv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei cien caux mbuo naaic ninh maiv tiuv. Aeqv, mbuo ganh tiuv caux ninh hnangv. Hnangv nor se gorngv mbuo gengh bieqc hnyouv, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac maaih buonc taaih Tin-Hungh nor, mbuo ziouc hungh hec nyei taaih Tin-Hungh dingc daaih nyei gapv-jaaix bun mbuo. Ndo wuov nyei gorngv taux taaih taux ndo wuov tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, se da'yietv, Tin-Hungh paaiv gong-bou bun mbuo liuc leiz, dorh mbuo aengx mbaih jienv mingh aqv. Tin-Hungh paaiv gong-bou bun mbuo liuc leiz, aeqv, ninh yaac oix mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, maiv dungx tuix zeih. Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei gong-bou naaic maaih camv yiemc nyei. Se gorngv mbuo mangc ndo wuov nyei yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv nyei gong-bou bun mbuo naaic, yietc nyungc se mv norm ndau-beih ndau-touv. Gemh dauh yietc zungv ndiangx yiem wuov jiex gemh wuov jiex lomc naaic, jiez gorn nyei ziangh hoc Tin-Hungh zeix daaih nzengc. Biangh biouv nyungc-nyungc mbiauz, yiem ndoqv, yiem mbienx, yiem koiv nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nzengc. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo ziouc ndo wuov nyei maiv zoux waaic gemh dauh. Mbuo ziouc maiv zoux waaic naaiv norm ndau-touv. Mbuo yaac maiv zoux waaic ndo wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo yaac maaih taaih ginx bun Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Maiv oix gorngv, mv zeiz oix gorngv doqc lorqc, mv zeiz oix gorngv doqc mbuo mienh. Mv baac mbuo mienh caux ziex fingx naaic zinh ndaangc jiez gorn naaic mbuo gengh maiv mengh baeqc. Ndo wuov nyei gemh dauh ndiangx longx gau, mbuo ndo wuov nyei mbuo maiv hiuv duqv lorz ganh diuc za'eix zuangx mbiauh zuangx maeqc. Ndiangx longx ndiangx hlo gau, mbuo goix daaih buov guangc nzengc. Mbuo mienh mingh taux haaix norm dorngx, yiem haaix norm dorngx, wuov jiex mbong, wuov jiex mbaengx, wuov jiex zorng, ndiangx hlo ndiangx faix, zuqc mbuo goix njang nzengc. Liuz aeqv, mbuo yaac mingh ndo wuov nyei zorqv mbiauz, njiec ndoqv zorqv mbiauz, mbuo horpc zuqc ei jienv maaih yietv maaih nyeic nyei taaih Tin-Hungh zeix daaih nyei mbiauz. Ndo mbuo nyanc mbu'ziex zorqv mbu'ziex. Maiv zeiz. Mingh lorz ga'naaiv daaih doh mbiauz daic ndui-ndui nyei. Mbuo ndo wuov nyei maaih deix mbuo zorqv duqv nyanc, maaih deix daic huv njiec ndiev douc ndoqv gengh daic huv zueic camv gau. Mbuo maiv hiuv, mbuo daaih liemh maiv taaih Tin-Hungh ndo wuov mbenc daaih bun mbuo baamh mienh nyei leiz. Maaih ziex nyungc mv haih gorngv muonc lorqc, gorngv deix nyungc zeiv hnangv. Liuz wuov Tin-Hungh zungv aengx bun mbuo baamh mienh maaih lingc bun nyungc-nyungc hieh zoih saeng-kuv nyei mbuox naaic mbuo ganh baamh mienh bun daaih. Baamh mienh bun daaih, Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh bun leiz hatc saeng-kuv hieh zoih, yaac bun mbuo maaih lingc cuotv mbuox bun saeng-kuv hieh zoih. Hnangv naaic mbuo gorngv mangc muonc nor, Tin-Hungh bun gong-bou mbuo ziangh jienv yiem norm lungh ndiev naaic mbuo goux longx Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Mv baac mbuo maiv zoux ei nyei ziangh hoc mbuo zungv dorngc Tin-Hungh nyei leiz aqv. Liuz cuotv liuz naaic, yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, Tin-Hungh yaac paaiv gong-bou bun ziex yiemc mienh. Ziex yiemc mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz, maaih deix maaih leiz benx fin-saeng, maaih deix maaih leiz ndau wuov, maaih deix duqv orn daaih benx ndau wuov njaaux leiz nyei mienh, zunh doz nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, dorh buoqc zaangc nyei mienh, dorh ziex yiemc ziex yiemc ziex yiemc ziex yiemc nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz. Tin-Hungh yaac oix mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, mv baac maaih ziex nzunc mbuo tuix zeih, mbuo kungx jaiv lorz dorngx jaiv sin, maiv oix zoux, zoux mv duqv, zoux mv duqv, maiv haih zoux. Mbuo pienx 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 jienv Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh bun jienv ndau wuov gong-bou mbuo liuc leiz, mv baac maaih ziex nyungc mbuo za'naaic bungx ndortv mi'aqv. Mbuo dorh ganh nyungc daaih gauh longc jienv mi'aqv. Ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh, ninh yaac paaiv ziangx ziex nyungc gong-bou bun sai-gorx mbuo zoux. Ninh yaac aengx paaiv ndau wuov gong-bou bun mbuo jiu-baang liuc leiz. Gorngv mbuo mangc muonc taux wuov mv deix jauv nor, mbuo ih muonz mbuo ziangh yiem naaiv lauh nyei mv baac mbuo zungv haih mangc mv muonc, mangc gorngv mv nzengc dongh Yesu paaiv nyei jauv-louc bun sai-gorx mbuo zoux caux ndau wuov juix njiec bun jiu-baang. Mbuo maiv qangx gorngv naaiv aqv. Ninh oix bun mbuo zuotc jienv dongh ninh zoux nyei nyungc. Yesu maiv daan paaiv heuc sai-gorx heuc jiu-baang hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh nyei leiz, ninh yaac njaaux mbuo, ninh yaac hinc bun mbuo buatc, ninh yaac zoux nyungc zeiv bun sai-gorx mbuo 30 lengh hnyangx bun ninh mbuo buatc. Maaih deix se duqv ei jienv zoux, maaih camv nyei daaih maiv ei jienv zoux. Yesu ziangh ninh nyei maengc yiem norm baamh gen maaih yietv maaih nyeic nyei taaih Tin-Hungh nyei gapv-jaaix liuz aeqv, ninh nzuonx tin-dorngh liuz, ninh yaac oix mbuo jiu-baang, oix mbuo sienx nyei mienh maaih buonc hnangv naaic ei jienv zoux. Ninh maaih, ninh paaiv ziangx bun mbuo zoux nyei gong. Ninh bungx hnyouv mbuo. Yesu paaiv nyei gong-bou bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv nyei yiem jiu-baang gu'nyuoz, ninh yaac bungx hnyouv mbuo mi'aqv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei bungx hnyouv mbuo daaih, liuz aeqv, ninh yaac sueih mbuo, sueih binc mbuo ginv dingc zoux. Yietc nyungc oc, yietc nyungc, yietc nyungc bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc hnyouv. Tin-Hungh maaih ziangx gapv-jaaix, ninh yaac paaiv bun jienv mbuo. Liuz aeqv, ninh sueih mbuo, sueih hnyouv sueih eix ginv zoux. Se gorngv mbuo taaih, mbuo tongx nimc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nor, mbuo dingc hnyouv nyei jauv mbuo ziouc dingc duqv horpc. Se gorngv mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo dingc hnyouv nyei jauv haih dorngc. Da'nyeic yiem taaih caux tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix se Tin-Hungh tongx nimc mbuo maiv oix zoux nyei buonc. Tin-Hungh tongx nimc mbuo maiv oix zoux nyei, ndau wuov ninh heuc mbuo zoux, mbuo maiv oix zoux, Tin-Hungh yaac tongx nimc naaic. Meiv Guoqv nyei waac gorngv taux respect, dongh wuov haaix nyungc mbuo gorngv no, mbuo maiv oix zoux, maiv oix nyanc, maiv oix mingh, maiv oix, maiv oix, maiv oix nyei wuov deix, mienh yaac tongx nimc mbuo. Aeqv, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, ninh yaac ndau wuov tongx nimc mbuo ginv dingc nyei jauv. Mbuo baamh mienh maaih aapv hnangv. Beiv hnangv ndau wuov domh mienh mbuox fu'jueiv, fu'jueiv gorngv, no, maiv oix, maiv zoux. Aeqv, domh mienh haih ndau wuov nyei njiec lingc, haih aapv zoux, haih mborqv, haih hemx. Fai se gorngv mbuo benx ndau wuov nyei bieqc loh nyei mienh, mbuo benx zuqc dingc zuiz nyei mienh, mbuo benx zorqv zuiz nyei mienh, ndau wuov nyei hungh jaa jien-fouv jien-baeng heuc mbuo zoux nyei naaic, mbuo maiv haih gorngv no. Gorngv no maiv duqv. Gorngv no yiem Meiv Guoqv nyei waac se maiv oix, maiv eix, maiv nyunc, maiv zipv. Janx nyei waac yietc joux, mbuo mienh nyei waac ndau wuov zuqc longc ndau wuov camv joux nyei porv mengh muonc. Mv baac Tin-Hungh, mbuo gorngv ndau wuov nyei maiv oix, maiv zoux, maiv taaih meih, mbuo haih mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie maiv hnamv meih, yie maiv taaih meih, yie maiv mbuoqc meih nyei leiz. Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Tin-Hungh gengh maiv aapv haaix dauh. Mv baac baamh mienh mbuo maaih aapv nyei, mv baac Tin-Hungh maiv aapv jiex haaix dauh. Se gorngv mbuo dingc hnyouv maiv laengz zoux haaix nyungc, fai maiv oix zoux, Tin-Hungh yaac za'gengh baengh fim haic, ninh maiv aapv mbuo lorqc. Tin-Hungh maiv aapv mbuo hnamv ninh. Ninh nyei njoux en ninh cunv jienv mbuo, baamh mienh oix zipv zipv, baamh mienh mv zipv. Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh zipv ninh nyei njoux en. Maiv daan maiv aapv hnangv. Maiv daan Tin-Hungh maiv aapv mbuo zoux longx nyei jauv hnangv. Mbuo oix zioux Tin-Hungh, mbuo oix guaix Tin-Hungh, mbuo oix hnangv haaix nor gorngv Tin-Hungh yaac duqv, mv baac Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz ei mbuo zingc duqv puix duqv. Tin-Hungh yaac maiv ngopv mbuo, Tin-Hungh yaac mv guaix mbuo. Mbuo mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc maaih ziex nyungc mbuo ndau wuov nyei pienx Tin-Hungh, mbuo zoux daaih mv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maiv ngopv mbuo yaac mv guaix mbuo. Gengh peix fuc haic, yie gengh peix fuc haic Tin-Hungh maaih naaiv nyungc nyei hnyouv, maaih naaiv nyungc nyei eix bun taux mbuo baamh mienh. Yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc ziex norm dorngx dongh Yesu kungx gorngv cuotv zien leiz bun muangx nyei mienh. Liuz aeqv, ninh sueih ninh mbuo ginv aqv. Ninh faaux mbong mingh zunh Tin-Hungh nyei waac, gorngv njoux en nyei jauv, gorngv taux kuv fienx, gorngv taux ziex nyungc, zoux bun sai-gorx mbuo mangc. Ninh mbuo zipv yaac zipv, mv zipv Yesu yaac maiv njiec biaav-bin mborqv ninh mbuo. Yesu yaac ndau wuov nyei maiv houv waac bun ninh mbuo. O, se gorngv mienh ndongc naaiv hnyouv ngaengc nor, hnamv daaih se gorngv mbuo maaih lingc maaih qaqv hnangv Yesu nor, mbuo gengh maiv haih liouh, maiv haih nyanc mv duqv ziex nyungc aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv haic. Mbuo mangc taux Tin-Hungh maiv aapv mbuo hnamv ninh, maiv aapv mbuo zoux longx nyei jauv. Maaih yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, nyungc zeiv dorn-faix dingx laaih nyei gouv, biux mengh gorngv dorn-faix naaic gengh mangc ninh nyei die mv faaux mueic, mangc ninh die mv faaux mueic. Ninh nyei die fai ninh nyei die mv gaengh daic nyei ziangh hoc aqv, mangc mv duqv ninh nyei die daic aqv. Ninh die mv gaengh daic liuz, ndongc haaix yaac aapv ninh die bun ninh maaih nyei buonc benx ninh nyei die nyei dorn nyei buonc. Domh mienh mv gaengh daic, aapv domh mienh bun ndau wuov nyei dongh wuov mbuo benx dorn benx sieqv mbuo horpc zuqc zipv nyei buonc fai kuinx duqv zipv nyei buonc wuov. Zien-zien domh mienh mbenc daaih nyei naaic, domh mienh oix bun haaix dauh yaac duqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor ninh mbuo maaih leiz, domh mienh diex maac maiv oix fu'jueiv, maiv hnamv fu'jueiv fai fu'jueiv zoux daaih mv horpc domh mienh liuz, ndau wuov nyei domh mienh nyei siou-setv nyungc-nyungc zinh zoih naaic ninh haih fiev leiz daaih gorngv taux yie nzuonx seix yie mv bun nyei dorn, mv bun nyei sieqv, ndau wuov nyei yietc nyungc yaac mv bun, yie fungx bun hungh jaa nzengc. Taux setv mueiz ndau wuov nyei domh mienh nzuonx seix nyei ziangh hoc yietc zungv naaic benx hungh jaa nyei nzengc. Fai maaih deix ninh mbuo ndau wuov fiev ninh mbuo nzuonx seix nyei jauv naaic mv bun ninh mbuo dorn, mv bun ninh mbuo sieqv, mv baac bun ninh mbuo juv, bun juv bun lopv-miu. Zengc njiec nyei naaic nyungc-nyungc naaic an jienv juv fai lopv-miu, ninh mbuo ndau wuov gauh hnamv jiex weic zuqc juv lopv-miu maiv caux ninh mbuo nzaeng jaax, maiv zoux hoic ninh mbuo fu'jueiv naaic, zoux nyauv ninh mbuo fu'jueiv haih zoux hoic zoux mun ninh mbuo ziex nyungc nyei. Maaih deix fu'jueiv haih zorqv domh mienh nyei maengc. Mv baac mbuo buatc dorn-faix nyei gouv bun cing gorngv Tin-Hungh maiv gunv mbuo ndongc naaic nyei maiv zieqv Tin-Hungh nyei en, mv baac Tin-Hungh corc zeiz haih nyaangc bun mbuo. Mbuo aengx buatc ndau wuov nyei gorngv taux yietc dauh butv-zoih mienh yiem ndau wuov Maako Sou da'10 zaang, ndau wuov nyei Yesu buangh wuov dauh butv-zoih mienh, ninh yaac mbuox taux wuov dauh butv-zoih mienh gorngv, se gorngv meih oix duqv gauh longx jiex nyei fuqv, meih oix duqv gauh camv jaaix haic nyei ziangh maengc, zorqv meih nyei ndau wuov maaih nyei naaic deix mingh bun mienh jomc mienh, caan deix bun mienh jomc mienh longc. Ndau wuov nyei liuz aeqv, meih daaih gan yie. Yesu yaac sueih ninh ginv. Ninh oix ndau wuov nyei zipv tin-dorngh guoqv nyei njang-laangc, zipv tin-dorngh guoqv nyei fuqv fai mangc jienv ih zanc ih jaax hnoi nyei zinh zoih. Meih siou duqv camv, maaih duqv camv. Ih hnoi meih daic, daaih ziangx mi'aqv, meih daaih ndau wuov bun ganh dauh hnangv, meih liemh mv duqv njoux, oix zuqc njiec deic nyuoqc. Yesu yaac bun wuov dauh ndau wuov butv-zoih mienh ginv. Dauh butv-zoih mienh buatc ninh nyei zinh nyaanh camv, ninh haiz maiv haih gan Yesu, maiv haih hnangv naaic zoux, setv mueiz daaih laaix ninh nyei zinh nyaanh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic Yesu yaac maiv aapv. Mbuo yaac buatc ndau wuov nyei yiem Loz-Ging Sou, I^saa^laa^en Mienh, ndau wuov nyei Yo^su^waa maaih gapv-jaaix bun ninh dorh nyei mienh. Yo^su^waa heuc I^saa^laa^en Mienh daaih gapv zunv mangc gaax ninh mbuo oix buoqc zaangc ih zanc yiem norm deic-bung nyei zienh fai zinh ndaangc ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zienh fai. Mv baac ninh caux ninh nyei hmuangv doic ninh mbuo dingc gapv-jaaix ih hnoi ninh mbuo oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv, maiv buoqc zaangc yiem norm deic-bung nyei zienh, maiv buoqc zaangc zinh ndaangc ndau wuov nyei ong-taaix-ngaeqv nziuc daaih nyei sienx fim fai ninh mbuo nyei zienh. Hnangv naaic yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex norm dorngx gengh maaih gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Liuz aeqv, mbuo mv longc joux waac yie hnamv daaih mbuo caux yie hoqc dorng mv buonv sou nor mbuo hoqc duqv daaih lauh aqv. Nor mbuo ndau wuov nyei bieqc jiez gorn bieqc hnyouv taux gapv-jaaix joux waac, nziex ganh dauh fin-saeng zungv mv njaaux taux fai longc njaaux taux nyei mv baac mv longc mv joux waac gorngv mbuo nyei gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh fai Tin-Hungh nyei gapv-jaaix caux mbuo, nzengc ninh mbuo mv longc mv joux waac. Maaih deix zungv mv nangc bieqc hnyouv weic haaix diuc yie longc mv joux waac. Hnangv naaic mbuo mangc taux se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo maiv aqc duqv zoux dongh wuov Ging-Sou paaiv njaaux mbuox mbuo zoux nyei naaic, mbuo gengh maiv aqc. Taaih caux tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh nqoi nzuih bun baamh mienh ginv ganh nyei jien-fouv caux hungh jaa. Zinh ndaangc ndo wuov nyei ninh mbuo ngopv ninh mbuo guaix, longc ndo wuov nyei hungh diex gunv ninh mbuo. Tin-Hungh yaac sueih ninh mbuo nyei hnyouv, sueih ninh mbuo nyei eix bun hungh diex gunv ninh mbuo, maiv nyunc bun Tin-Hungh gunv, oix nyunc baamh mienh zoux jien zoux fouv gunv ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv hnangv naaic se meih mbuo oix longc mienh gunv mienh se sueih binc meih mbuo. Tin-Hungh zungv sueih binc mbuo. Tin-Hungh yaac zoux ei mbuo. Hei fuc gau, Tin-Hungh zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, mbuo baeqc fingx mienh la'nyauv gau, ngopv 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 nyauv gau, hnangv dongh mienh diex maac zoux ei fu'jueiv nor. Fu'jueiv ngae ngae, fu'jueiv ndo wuov nyei ndamc-deic ndamc-ngiuv nyei ndo wuov, zoux la'nyauv bun domh mienh, domh mienh maiv jiex eix, maiv noic horc, aeqv, zoux ei fu'jueiv. Mbuo buatc mbuo ndo wuov baeqc fingx mienh nyauv gau Tin-Hungh, maiv nyunc Tin-Hungh, maiv zipv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, oix ndo wuov nyei Tin-Hungh paaiv baamh mienh benx hungh diex daaih gunv mbuo. Tin-Hungh yaac sueih mbuo. Ni, Tin-Hungh hnyouv ndongc naaic nyei longx, hnyouv ndongc naaic nyei bungx nqoi mbuo hnangv. Naaic hnamv nyei jauv ziouc bungx nqoi bun mienh ginv. Hnamv nyei jauv maiv aapv mienh zoux haaix nyungc. Aeqv, Tin-Hungh hnamv mbuo daaih, Tin-Hungh ziouc sueih mbuo ginv, sueih mbuo ndo wuov ceuv nyei jauv. Mbuo aengx borqv jienv mingh gorngv taux taaih caux tongx nimc ndo wuov nyei hungh jaa nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh ndo wuov ginv duqv hungh jaa jien-fouv daaih, Tin-Hungh yaac oix mbuo maaih buonc taaih hungh jaa jien-fouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv hungh jaa jien-fouv yietc zungv naaic benx Tin-Hungh nyei bou hnangv. Ninh mbuo maiv haih benx ganh nyungc nyei, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei bou hnangv, benx Tin-Hungh nyei bou goux wuov deix mienh, goux wuov guanh mienh, goux wuov norm deic-bung nyei mienh hnangv. Mbuo buatc Lomaa Ging-Sou 13 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc yaac njaaux mbuo taux mbuo zuqc tongx nimc hungh jaa jien-fouv nyei gapv-jaaix. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix ndo wuov Tin-Hungh zungv gorngv mbuox mbuo oix zuqc ndo wuov nyei taaih tongx nimc hungh jaa jien-fouv nor, mbuo mv gauh horpc zuqc taaih Tin-Hungh fai? Mbuo maiv gauh horpc zuqc ndo wuov nyei zipv Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei gapv-jaaix gauh longc jienv hungh jaa nyei fai? Longc jienv haic. Hnangv nor, mbuo baamh mienh ceuv oix longc jien-fouv hungh jaa, Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz maaih lingc ginv daaih liuz, ninh yaac oix mbuo maaih leiz maaih buonc taaih hungh jaa nyei leiz. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv gauh horpc zuqc taaih caux tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Mbuo maiv dungx longc gorqv-zeic bungx nqoi nyei leiz ba'laqc jienv jiex ndaangc. Ih jaax hnoi Meiv-Guoqv nyei waac heuc personal rights. Personal rights naaiv, yie maaih yie ganh nyei leiz. Yie maaih yie gorqv-zeic nyei leiz jienv haic. Yie maiv oix zoux liuz, mienh maiv haih aapv yie zoux. Yie mingh taux hnaangx poux mingh, yie maiv oix nyanc haaix nyungc, mienh maiv haih aapv yie maaiz wuov nyungc nyanc. Yie bieqc taux mienh nyei biauv, yie maiv oix zueiz, mienh maiv haih aapv yie zueiz. Se gorngv yie zueiz jienv, yie maiv oix jiez sin, mienh maiv haih aapv yie jiez sin. Yie mingh taux ndo wuov heh horngc, haaix nyungc yie oix maaiz yie maaiz, yie maiv oix maaiz, mienh maiv haih aapv yie maaiz. Naaiv aqv benx Meiv-Guoqv nyei waac heuc personal rights, benx yie ganh gorqv-zeic maaih leiz goux gunv dingc hnyouv weic yie ganh. Maaih mienh dorh naaiv gorqv-zeic nyei leiz, ndo wuov nyei yietc laanh mienh yietc laanh mienh maaih nyei leiz longc jienv jiex ndaangc, jienv jiex ndaangc Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic lengc jeiv nyei yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih ndo wuov ziex yiemc gong-bou jiu-baang qiemx zuqc ndo wuov mbuo Giduc mienh zipv. Maaih deix benx fin-saeng, maaih deix benx jiu-baang mienh gox ziqv sic mienh mingh lorz mienh, heuc mienh zipv gong. Maaih deix ninh mbuo gorngv, meih maiv haih heuc yie zoux haaix nyungc, naaiv benx yie nyei leiz. Yie oix daaih zoux leiz-baaix yie daaih, yie mv daaih zoux leiz-baaix sueih binc yie. Fai Ging-Sou nyei waac gorngv taux ndo wuov fongc horc ziepc buonc baeqv. Yie mingh taux, yie mingh bieqc norm jiu-baang gu'nyuoz, mv baac ziepc buonc baeqv naaic yie oix bun bun, yie mv bun meih mbuo mv haih aapv yie bun, naaiv benx yie nyei leiz, yie ganh maaih nyei leiz. Hnangv nor, mbuo gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei leiz nyei, mv baac maaih deix mienh longc mbuo ganh gorqv-zeic nyei leiz jienv jiex ndaangc. Tin-Hungh oix mbuo bungx fong deix, oix mbuo ndo wuov nyei zieqv duqv ninh nyei leiz ndongc haaix cing-nzengc. Mbuo nyei leiz naaiv benx njapv mbuo ganh. Mbuo ganh nyei gorqv-zeic leiz maaih ziex nyungc longx nyei, Mv baac maaih ziex nyungc zoux bun mbuo njapv haic mbuo ganh nyei ziangh hoc, njapv haic mbuo ganh nyei zinh nyaanh, njapv haic mbuo ganh nyei qaqv bun taux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yiem mienh lunx mienh nyei wuic fai caux mienh lunx mienh gorngv waac nor, yie oix mbuox mienh lunx mienh yietc nyungc ninh mbuo maaih gorqv-zeic nyei leiz, ninh mbuo nyei personal rights, longc jienv jiex ninh mbuo horpc zuqc zaangv wuonv zaangv longx se maiv bun ganh dauh la'guaih daaih bueix mbuo lengc jeiv nyei sieqv. Dongh benx sieqv nyei mienh, mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh, yietc norm mbuo nyei gorqv-zeic nyei leiz, jienv haic nyei leiz, longc jienv haic nyei leiz, dongh wuov mbuo oix zuqc fingv, oix zuqc goux longx se maiv bun mienh, maiv bun dorn la'guaih daaih muoqv mbuo nyei sin, la'guaih daaih bueix mbuo. Naaic aqv benx mbuo nyei leiz, naaic kangv aqv, horpc aqv. Mienh mv zeiz gengh benx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, maiv maaih leiz daaih muoqv mbuo nyei sin, maiv maaih leiz daaih bueix mbuo. Naaic aqv horpc, naaic aqv longc duqv horpc. Mv baac cuotv liuz naaic se gorngv mbuo aengx longc ba'laqc jienv jiex ndaangc mingh nor, za'naaic zoux bun mbuo maiv taaih Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, juix bun mbuo maaih nyei gorqv-zeic leiz mi'aqv. Borqv jienv mingh, ndo wuov nyei, se gorngv hungh jaa maaih leiz, mbuo zuqc taaih hungh jaa nyei leiz nyei, mv baac se gorngv hungh jaa nyei leiz doix-dekc Ging-Sou nyei leiz, hungh jaa nyei leiz maiv gauh longc jienv Ging-Sou nyei leiz. Naaiv yietc norm dorngx mbuo oix zuqc haih caeqv duqv longc. Tin-Hungh heuc mbuo taaih hungh jaa nyei leiz zeiz nyei, mv baac hungh jaa nyei leiz maaih ziex nyungc aapv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic mbuo gengh maiv haih zoux, maiv haih zoux. Se gorngv hungh jaa nyei leiz naaic horpc nyei nor, caux Tin-Hungh nyei naaic mbaih jienv mingh, mbaih jienv mingh, mv doix-dekc Ging-Sou nyei leiz. Hungh jaa baamh mienh maaih nyei leiz doix-dekc wuov Tin-Hungh nyei leiz nor, mbuo maiv haih juangc jienv zoux. Yietc nyungc nyungc zeiv, ndo wuov maaih nyungc zeiv camv gau, mv baac yie mv haih, weic zuqc mv maaih ziangh hoc gaux mbuo gorngv. Yietc nyungc, yiem norm baav deic-bung, hungh jaa nqoi nzuih bun m'jangc dorn longc auv longc taux biei dauh. Naaiv Muslim nyei leiz hnangv naaic. Muslim nyei leiz ninh mbuo nqox maaih leiz longc auv taux biei dauh. Mv baac ndo wuov mv doix Ging-Sou ni, Ging-Sou mv duqv nqoi nzuih bun mbuo hnangv naaic zoux ni. Liuz aeqv, mbuo ndo wuov mingh taaih naaic nor, mbuo ziouc dorngc ndo wuov hungh jaa nyei leiz, dorngc Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Yiem ndo wuov ninh mbuo Shiite, yiem Middle East ninh mbuo Shiite wuov fingx Janx, ninh mbuo hungh jaa bun leiz nqox. Se gorngv nqox maiv buangv hnyouv auv, weic auv maiv duqv ndo wuov zoux haaix nyungc bun nqox fai dongh nqox oix nyei, nqox ndo wuov qiemx zuqc nyei, auv bun maiv duqv, auv maiv ei nqox oix nyei duqv zipv gaux nor, nqox maaih leiz kuei ninh nyei auv, mv bun hnaangx ninh nyei auv nyanc, zuov taux ninh nyei auv zoux ei ninh, zoux horpc ninh nyei hnyouv, ninh cingx daaih bun hnaangx ninh nyei auv nyanc. Ninh auv zuqc zouv lai-hnaangx bun ninh nyanc, yietc hnoi nyanc 3 donx, zouv bun ninh nyanc hnangv, ninh auv mv duqv nyanc, mv maaih leiz nyanc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyei nqox maiv buangv hnyouv ninh nyei auv, maiv gunv weic haaix nyungc mbuo mv haih gorngv muonc. Naaiv maiv horpc dorngc Ging-Sou. Weic hnangv nor cingx daaih gorngv, se gorngv ndo wuov baamh hungh jaa maaih nyei leiz maiv doix Ging-Sou nyei leiz, mbuo mv horpc zuqc zipv, mbuo yaac mv horpc zuqc mingh ndo wuov nyei longc yiem naaic. Hnangv naaic, se gorngv deix nyungc zeiv, gorngv ndo wuov yie daaih oix zuqc biu jienv mingh aqv. Mv zeiz naaiv daaih mbuo gorngv deix jauv-louc mv ziangx liuz aeqv, borqv mingh hnamv daaih mienh muoz yaac haiz blatc ndaauv haic mv bei. Hnangv naaic yie zorqv daaih benx qorng-zeiv bun mbuo mangc, bun mbuo caux jienv yie mangc qorng-zeiv gapv-jaaix. Ndau wuov se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc, mbuo hnamv ninh daaih liuz mbuo yaac oix taaih ninh. Mbuo hnamv ninh daaih mbuo yaac oix maaih buonc zieqv ninh nyei gapv-jaaix liuz oix maaih buonc juangc jienv zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, naaiv benx Ging-Sou camv nyei, benx Ging-Sou camv nyei. Yie yaac mv haih dorh mbuo mingh mangc muonc mv deix aqv. Yie bun mbuo mangc qorng-zeiv liuz wuov, dongh wuov za'gengh oix hiuv muonc, oix zaah muonc wuov deix, meih mbuo ganh ndau wuov aa deix aengx da'nqaang daaih bungx mangc, mangc jienv mingh. Liuz wuov meih mbuo, yie mbuo nyei horqc saeng, maaih deix nyei horqc saeng yie gorngv camv, yie fiev nzaangc siepv daaih ninh mbuo ceu mv hingh nor, yie heuc ninh mbuo longc ninh mbuo nyei phone, heuc longc ninh mbuo phone aamx fangx. Hnangv naaiv qorng-zeiv naaiv siepv nyei, ndau wuov mbuo yietv aamx yietv aamx fangx daaih liuz aeqv, mbuo siou benx fangx mingh aa deix da'nqaang mbuo mingh koi mangc doqc mangc. Se gorngv meih mbuo ndau wuov haih tengx duqv mbuo nor gunv hnangv nor zoux. Ndau wuov yie bun qorng-zeiv mbuo hnangv deix Ging-Sou camv gau, mbuo yaac mv haih ndau wuov bieqc mingh mangc, mangc muonc yiem naaiv. Gapv-jaaix yiem gunv ganh nyei nzuih. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc oix ndau wuov, mbuo ziouc oix maaih gapv-jaaix zieqv duqv Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun mbuo. Yiem ziex norm dorngx yietc nyungc se ndau wuov haih gunv mbuo nyei nzuih, haih gunv ganh nyei nzuih. Haih gunv ganh nyei nzuih naaiv maaih camv gau. Gunv ganh yiem gorngv waac-huv, ndau wuov gorngv taux ndau wuov nyei Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gorngv waac-huv. Yiem Lewi 19 zaang 16 yiemc, Cong-Mengh 16 zaang 28 yiemc, da'10 zaang 18 yiemc, E^fe^so da'4 zaang 29, camv gau mv deix Ging-Sou ndau wuov yie hnangv nor mbaih daaih bun mbuo. Mbuo ei naaiv porv mengh jienv mingh, ei naaiv doqc jienv mingh nor, mbuo zungv oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih gorngv duqv ziangx. Mv baac yie hnamv daaih mienh muoz mv oix yie hnangv nor zoux lorqc. Yie an jienv naaiv liuz meih mbuo ganh ndau wuov lorz qangx doqc mangc. Jiex mingh mbuo haih gunv duqv ganh, mv daan yiem gorngv waac-huv, mv baac mbuo haih gunv duqv ganh ndau wuov nyei lengc jeiv nyei maaih deix mienh mv haih gunv nzuih yiem nyanc hopv. Naaiv se mbuo gorngv taux gunv ganh nyei nzuih. Gorngv taux ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv, maaih ziex norm dorngx ndau wuov nyei Ging-Sou mbuox mbuo taux gorngv mbuo oix zuqc haih gunv mbuo ganh taux ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv. Nyanc hopv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo, mv baac maaih mienh maiv haih gunv ganh nyei nzuih. Mbuo nyanc camv jiex ndaangc, nyanc maac jiex ndaangc. Liuz dongh wuov mbuo nyanc camv jiex ndaangc, nyanc maac jiex ndaangc nyei wuov, ninh ziouc benx ndau wuov nyei ga'naaiv daaih doqc mbuo nyei buonv-sin, laengc mbuo nyei buonv-sin. Gengh haih hnangv naaic, mbuo nyanc ba'laqc camv jiex ndaangc mbuo nyei buonv-sin qiemx zuqc nor, zoux bun mbuo junc, ninh doqc mbuo mi'aqv. Zoux bun mbuo ndau wuov nyei butv cuotv ndau wuov nziaamv-gaam nyei baengc, ninh zoux ninh hoic mbuo mi'aqv. Ndau wuov nyei maaih deix nyanc camv gau, nyanc duqv hngongx haic, tauv qiex mv cuotv daic, doqc mbuo ganh mi'aqv. Maaih deix nyanc duqv camv jiex ndaangc, lo lo maiv hingh, tauv qiex mv cuotv daic, nyanc camv jiex ndaangc mingh njiec mingh butv mbuo nyei buonv-sin. Maaih deix nyanc orv nyiemv, maaih deix nyanc orv nyiemv, maaih deix nyanc nziaamv nyiemv, maaih gaeng maaih baengc zorpc jienv daaih, nyanc liuz zoux bun mbuo daic ziex dauh. Yiem mbuo deic-bung maaih deix mingh buonv duqv hieh dungz, buonv duqv hieh dungz daaih za'naaic ndau wuov zoux sen nyiemz nyanc, nyanc liuz maaih ziex dauh daic. Maiv haih gunv nzuih, mbuo ganh doqc mbuo ganh, mbuo ganh zoux hoic bun mbuo ganh, zoux bun mbuo butv baengc. Ih jaax hnoi mienh butv baengc camv. Maaih deix, mv zeiz dauh dauh, maaih deix weic maiv haih gunv ganh nyei nzuih, maaih deix maiv haih gunv ganh nyei nyanc hopv, nyanc camv jiex ndaangc, nyanc maac jiex ndaangc, nyanc dongh wuov mbuo mv horpc zuqc nyanc nyei, hopv dongh wuov mbuo mv horpc zuqc hopv nyei wuov, zoux waaic mbuo ganh nyei buonv-sin. Hnangv naaic, ndau wuov gorngv taux nyanc hopv cuotv liuz naaic aengx maaih ndau wuov diuv, Ndau wuov diuv, mbuo ndau wuov diuv fai mbie fai mbuo buov bieqc nzuih, aengx dapv bieqc nzuih nyei ga'naaiv wuov. Maaih ziex nyungc mbuo dapv bieqc nzuih nyei ga'naaiv naaic ninh haih zoux waaic bun mbuo. Maaih deix nyanc, maaih deix hnomv, maaih deix buov, maaih deix hopv. Mv deix naaiv yietc zungv ndau wuov Ging-Sou yiem naaiv mbuox mbuo. Aengx gorngv taux nyanc nziaamv, Ging-Sou yaac donv mbuo mv dungx nyanc nziaamv. Yiem ndau wuov nyei, yiem Nzamc Leiz-Latc, yiem Nzamc Leiz-Latc ndau wuov 12 zaang 12 mingh taux 23 yaac yiem naaiv gorngv taux Lewi Ging-Sou 17 zaang 12 yiemc, Gong-Zoh 15 zaang 29 yiemc. Dongh yie gorngv mv deix naaiv ndau wuov mv zeiz yie ganh la'guaih gorngv cuotv daaih donv mbuo fai ndau wuov aapv mbuo simv mv deix jauv, mv baac benx Ging-Sou nyei waac. La'guaih, Ging-Sou yaac heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Naaiv se yiem nzuih. Mbuo gorngv taux gorngv mbuo haih gunv ganh, haih zanv ganh yiem nzuih. Ndau wuov nyei nzuih nyei jauv maaih deix Meiv-Guoqv nyei janx naaic maaih dorngx qiex jiez daaih dorh Tin-Hungh nyei mbuox, dorh Yesu nyei mbuox daaih longc gengh ndau wuov maiv taaih yietc deix. Mv baac mbuo mienh nor, yie mv haiz haaix dauh dorh Yesu nyei mbuox daaih longc yiem mbuo qiex jiez nyei jauv. Mv baac janx nor gengh maaih ndau wuov longc duqv mbienc haic. Hnangv naaic, gorngv taux mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo ziouc haih oix zuqc gunv mbuo nyei nzuih, gunv mbuo nyei nzuih yiem ziex nyungc, gunv mbuo nyei nzuih ndau wuov yiem mbuo nyei mbietc. Yaagorpc da'faam zaang da'betv yiemc, da'faam zaang da'hmz yiemc, da'yietv zaang 22 yiemc, da'yietv Bide da'faam zaang da'ziepc yiemc, aengx maaih Cong-Mengh Sou ziex norm ziex norm dorngx nyei. Ndau wuov nyei njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc ndau wuov bun mbuo nyei nzuih cing-nzengc, mv dungx bun mbuo nyei nzuih la'hlopv. Mbuo nyei nzuih naaic ninh haih la'hlopv yiem waac. Se gorngv mbuo longc nyei waac, mbuo gorngv nyei waac yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih maiv cing-nzengc nor, ziouc zoux bun mbuo nyei nzuih la'hlopv mi'aqv. Jiex mingh ndau wuov nyei gapv-jaaix yiem gunv mbuo nyei buonv-sin. Jangx wuov siepv-siepv nyei oc. Naaiv yie buatc mbuo nyei ziangh hoc ndau wuov tiux jienv mingh nor, yie oix zuqc gaanv jienv mingh siepv-siepv nyei. Liuz meih mbuo oix hiuv duqv deix Ging-Sou muonc, meih mbuo longc meih mbuo nyei phone aamx jienv deix mingh zaah mangc yaac duqv nyei, fai zuov yie njaaux ziangx liuz deix da'nqaang mbuo bieqc dienx taaih mingh bungx mangc yaac duqv nyei. Gapv-jaaix yiem gunv longx mbuo nyei buonv-sin. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc zaangv mbuo nyei buonv-sin cing-nzengc. Da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang 19 mingh taux 20, da'faam zaang 16 taux 17, da'ziepc zaang 31, Lomaa 12 zaang da'yietv taux da'nyeic, ndau wuov da'nyeic Ko^lin^to da'ziepc zaang da'faam yiemc, maaih ziex norm dorngx mbuox mbuo zuqc zaangv mbuo nyei buonv-sin cing-nzengc, maiv dungx bun mbuo nyei buonv-sin mingh zoux zuiz. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc maaih gapv-jaaix weic mbuo ganh nyei buonv-sin. Liuz jiex mingh aengx simv hienx caux ndau wuov zoux maiv luonx horngc nyei sic. Matv^taai yaac gorngv, da'yietv Ko^lin^to yaac gorngv, Hipv^lu, Lugaa, Lomaa, Maako, Cuotv I^yipv, ndau wuov Cong-Mengh Sou maaih ziex norm dorngx heuc mbuo oix zuqc simv taux ndau wuov hienx nyei jauv fai dorh mbuo nyei buonv-sin mingh ndau wuov nyei zoux zuiz. Liuz Lewi 19 zaang 28 yiemc gorngv taux nziepv, nziepv ndau wuov buonv-sin hnangv mbuo mingh cingv Janx nziepv ndau wuov saeng-kuv nyei mbuox fai nziepv ziex nyungc hmatv jieqv nyei. Maaih deix naaic yiem Taiv deic lorqc lengc jeiv nyei. Maaih deix ninh mbuo nziepv Janx, mv gorngv mbuo mienh oc, mbuo mienh maaih deix maaih nyei mv baac zoqc. Janx ninh mbuo nziepv ziangh sin buangv nzengc, maaih deix yiem hmien ndau wuov nziepv jienv njiec taux ndiev zaux ndoqc nyeiz. Ging-Sou gorngv taux nziepv sin nyei jauv yiem Lewi 19 zaang 28 yiemc. Liuz aengx gorngv taux mbuo nyei buonv-sin oix zuqc simv ndau wuov mv daan bueix doic maiv luonx horngc nyei jauv, mv baac oix zuqc simv dongh saeng nyei sic. Ndau wuov nyei Lewi 18 zaang, 20 zaang, Lomaa da'yietv zaang, 26, 27 yiemc mingh taux ziex norm dorngx gorngv taux Ging-Sou mbuox mbuo oix maaih gapv-jaaix yiem goux longx mbuo nyei buonv-sin. Goux longx mbuo buonv-sin yiem haaix norm dorngx? Yiem ziex norm dorngx. Yie dorh mbuo daaih mangc yiem m'nqorngv mingh taux ndiev zaux ndoqc nyeiz, Tin-Hungh heuc mbuo simv nyei jauv weic mbuo taaih ninh nyei gapv-jaaix. Liuz jiex mingh, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc taaih Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh yiem ndau wuov nyei mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv caux m'nqorngv-famv corngh nyei. hnyouv hnamv nqorngv-famv buih corngh nyei jauv, ndau wuov nyei fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, goux longx mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou yiem Matv^taai, Singx Nzung, Lugaa, Ye^le^mi, Yopv, Cong-Mengh caux Lomaa, yiem ziex norm dorngx nyei dongh wuov Tin-Hungh oix mbuo zieqv ninh nyei gapv-jaaix liuz aqv, yaac bun mbuo maaih buonc taaih Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Ndau wuov yie mingh siepv nyei. Jiex daaih jangx deix qorng-zeiv hnangv, mv baac yie hiuv duqv gorngv ba'laqc siepv haic, yie mv haih duqv porv mengh muonc yietc kang yietc kang, mv baac tov zuiz aqv. Yie an jienv naaic liuz dongh wuov meih mbuo benx horqc saeng oix mangc muonc, oix zaah muonc wuov deix se dorh mingh zaah. Mv baac maaih deix nor, yie hiuv duqv gorngv mbuo kungx oix muangx hnangv, mbuo mv oix qiemx zuqc hiuv ndongc naaic ndo lorqc. Kungx haiz deix haiz deix liuz duqv, mbuo yaac maiv mbienc mingh koi Ging-Sou mangc duqv ndongc naaic muonc. Mv baac yie gorngv nyei waac se mv zeiz yie kungx gorngv cuotv hnangv. Yie oix bun mbuo gorngv maaih Ging-Sou dengv jienv nyei liuz aqv, meih mbuo oix mingh zaah muonc taux yie gorngv nyei waac mangc gaax, yie gorngv nyei waac zien fai mv zien nor, yie bun Ging-Sou mbuo liuz mbuo dorh mingh zaah mangc taux yie gorngv nyei njaaux nyei jauv se maaih eix leiz nyei fai. Mbuo horpc zuqc hnamv caux taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh cing-jang yie gorngv daaih nyei caux maaih camv nyei mv duqv gorngv taux. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo horpc zuqc hnamv caux taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh? Weic Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Da'yietv Yo^han Ging-Sou da'4 zaang da'10 yiemc mbuo yaac duqv buatc taux naaic. Mbuo horpc zuqc taaih caux hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv gau mbuo, ninh nzaeng jienv mbuo, maiv oix bun mbuo maaih buonc mingh benx mienv nyei, maiv oix bun mbuo maaih buonc benx baamh gen nyei, maiv oix bun mbuo maaih buonc benx zuiz nyei, mv baac oix nzaeng jienv mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx weic Tin-Hungh ganh. Da'faam, mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh caux taaih Tin-Hungh weic ninh oix mbuo cing-nzengc, ninh oix mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh nyei gapv-jaaix tengx mbuo haih yiem horpc, yiem duqv puix ninh nyei cing-nzengc leiz. Jiex daaih, weic ninh oix bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun mbuo. Yiem jiez gorn yie porv mengh mbuox mbuo gorngv, maiv zeiz weic Tin-Hungh duqv longx. Tin-Hungh ninh daaih yietc liuz duqv longx mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux mv zoux nyei bun Tin-Hungh duqv gauh longx faaux fai duqv gauh maiv longx faaux. Maiv haih aqv. Baamh mienh maiv haih zoux yietc nyungc bun Tin-Hungh gauh longx faaux fai gauh maiv longx faaux. Tin-Hungh ninh daaih cing-nzengc dunh yunh mi'aqv. Mbuo zoux mbuo ganh duqv longx weic mbuo ganh. Gorngv mbuo mv zoux, mbuo daaih kuei mbuo ganh, piatv weic mbuo ganh hnangv. Mbuo horpc zuqc taaih caux tongx nimc Tin-Hungh weic ninh oix mbuo yiem horpc puix zipv fuqv nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx zipv fuqv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo oix yiem horpc yiem puix Tin-Hungh, mbenc daaih puix duqv Tin-Hungh bun fuqv caux ndo wuov ceix fuqv bun nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh ni, se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nor, maaih haaix nyungc haih benx cuotv? Se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zoux bun Tin-Hungh nzauh. Mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, mbuo maiv taaih Tin-Hungh nyei leiz liuz, bun Tin-Hungh nzauh. Weic haaix diuc Tin-Hungh nzauh? Tin-Hungh hnamv gau mbuo, siangx korv-fiqv mbuo, aeqv, nzauh heix mbuo zoux nyei sic setv mueiz daaih hoic zuqc mbuo ganh mv duqv longx. Nyungc zeiv ndo wuov dorn-faix dingx laaih wuov biux mengh Tin-Hungh ndongc haaix hnamv dongh wuov mbuo baamh mienh, zoux zuiz nyei mienh, dingx laaih nyei mienh, mangc piex Tin-Hungh nyei mienh. Jiex mingh se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zoux dorngc. Matv^taai 22 zaang 37 caux 38 yiemc nyei Ging-Sou, dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo gorngv, yiem yietc zungv nyei leiz maaih yietc diuh hlo jiex nyei leiz, domh leiz bun taux mbuo ndo wuov lungh ndiev mienh, lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh mienh, benx hnamv Tin-Hungh. Naaiv benx yietc diuh domh leiz, dongh wuov Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo gorngv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv meih nyei Ziouv Tin-Hungh wuov, mbuo dorngc naaic mi'aqv. Mbuo dorngc naaic kang Ging-Sou mi'aqv. Gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, mbuo maiv taaih Tin-Hungh nyei leiz nor, mbuo dorngc Matv^taai 22 zaang 37 caux 38 nyei leiz mi'aqv. Jiex mingh, se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nor, hnangv haaix nor zoux bun lungh ndiev lunc, zoux bun lungh ndiev maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic, Baamh mienh maaih lunc, baamh mienh maaih sic, baamh mienh maaih la'nyauv, maaih fih nzaeng fih caengx, maaih mborqv jaax nzaeng jaax, maaih nzaeng deic-bung caangv deic-bung, yietc zungv weic mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo maiv haih hnamv ganh dauh, mbuo maiv korv-lienh ganh dauh, zoux zoux bun lungh ndiev waaic. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh nyei gapv-jaaix ndongc haaix longx bun mbuo. Se gorngv mbuo maiv zoux Tin-Hungh nyei gapv-jaaix ziouc maaih haaix nyungc ndongc haaix maiv longx bun mbuo. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo haih zoux cuotv haaix nyungc? Yie zuqc gaanv jienv mingh siepv-siepv nyei oc. Ndo wuov nyei, se gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc ndo wuov nyei piatv qangx zoux kuv zingh ginx taaih Tin-Hungh nyei mengh aqv. Mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, mbuo maiv taaih Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo ganh ziouc piatv qangx mi'aqv, maiv duqv hinc ndo wuov longx nyei zingh ginx nyei maengc taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ganh dauh haih zoux duqv nyei, mv baac mbuo ganh naaiv mbuo za'naaic piatv norm qangx, mv duqv benx gingx ndo wuov aengv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox mi'aqv. Liuz hnangv haaix nor, mbuo zoux bun Saadaan a'hneiv, zoux bun Saadaan jatv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maiv hnamv Tin-Hungh nyei leiz, mbuo maiv mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo maiv taaih ndo wuov Tin-Hungh dingc daaih nyei leiz bun mbuo, zoux bun Saadaan a'hneiv gau, zoux bun Saadaan jatv mbuo, liuz zoux bun mbuo piatv qangx mv duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, maaih haaix nyungc longx nyei jauv benx cuotv? Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv caux buangv hnyouv mbuo. Liuz aeqv, mbuo duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac yiem Yo^han 15 zaang da'7 yiemc. Se gorngv mbuo ndo wuov taaih Tin-Hungh nyei leiz, duqv Tin-Hungh buangv hnyouv mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, dongh wuov Tin-Hungh laengz ziangx nyei ngaengc waac wuov, mbuo oix duqv zipv m'deix. Mbuo yaac maaih longx nyei kuv zingh ginx ndo wuov taaih njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Yiem Yo^han 15 zaang da'8 yiemc. Ndo wuov nyei, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, maaih haaix nyungc benx cuotv? Maaih, mbuo maaih camv nyungc nyei, yie dorh mbuo cou-cou nyei mangc. Nzamc Leiz-Latc da'7 zaang 13 taux 14, mbuo duqv Tin-Hungh da'yietv hnamv mbuo, da'nyeic ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo ndo wuov nyei hiaangx, bun mbuo maiv zutc, bun mbuo nyei fu'jueiv guaav fun yietc doic jiex yietc doic nzipc jienv nzipc jienv mingh, hiaangx hiaangx jienv mingh. Daaih benx da'nyeic. Jiex mingh da'faam, bun mbuo nyei lingh ndeic caux gaeng-zuangx longx. Da'feix, bun mbuo duqv fuqv gauh camv ganh fingx. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix duqv fuqv gauh camv ganh fingx. Da'hmz, maaih saeng-yungz camv. Da'luoqc, saeng-kuv hiaangx jienv mingh. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Nzamc Leiz-Latc da'7 zaang 13 taux 14 yiemc. Maiv haih maaih qangx porv mengh aqv. Yie zuqc biu jienv biu jienv mingh weic zuqc ih buatc mbuo ziangh hoc nangv jienv daaih. Ndo wuov nyei mbuo yaac duqv Tin-Hungh muangx mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo yaac duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac duqv Tin-Hungh zorc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei deic-bung longc daaih. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc. Mienh muoz-doic haiz jiex nzamc jiex mv deix Ging-Sou nyei. Naaic yie dorh mbuo daaih hlaau zunv mangc taux, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo duqv haaix nyungc ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv taaih Tin-Hungh nor, mbuo caa zuqc, mbuo piatv zuqc haaix nyungc ndongc haaix camv. Laai aac, tov ndo wuov nyei juix ziangh hoc nzuonx bun meih aqv. Ndo wuov, nqa'haav laai nyei naaiv daaih mv haih gorngv muonc, ndo wuov nyei nyaiv deix dien beih hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc jiex lauh ndaauv nor, ndo wuov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv orqc, yiem gorn taux ih hnoi dongh mbuo lengc jeiv nyei juangc jienv gorngv taux gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh orqc, maaih juqv nzunc dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv maaih camv nyei mienh muoz hnamv daaih orqc, hnangv ih zanc fin-saeng gorngv nor, mbuo kungx muangx yietc nzunc hnangv jiex mingh hnamv daaih mbuo nziex haih la'kuqv nyei. Mv baac mbuo aengx lorz qangx oc, lorz qangx mingh aengx da'nqaang nzuonx mingh mangc gaax gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv maaih haaix nyungc Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux mbuo, bun mbuo maaih buonc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc nzunc orqc, lengc jeiv nyei hnangv ih muonz nor orqc, mbuo yaac duqv mangc taux orqc gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh da'luoqc nzunc nqa'haav laai naaiv gorngv taux mbuo taaih tongx nimc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, yaac aengx Mbuo maaih ziex nyungc nyei taaih caux tongx nimc Tin-Hungh liuz, mbuo hnangv haaix nor haih ei jienv Ging-Sou nyei waac orqc, gamh jaaix yiem gunv jienv ganh nyei nzuih fai orqc, maaih ziex nyungc nyei orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv jiex fin-saeng gorngv nor, gunv mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih, mv zeiz mv gorngv waac-huv orqc, wuov cei nyanc hopv nyei jauv orqc, mv oix hopv diuv orqc, mv hopv diuv win, nyanc nziaamv nyei jauv lorz haaix orqc, la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, maaih ziex nyungc nyei dongh yiem naaiv Ging-Sou orqc. Hnangv jiex fin-saeng gorngv nor, fin-saeng gorngv jienv mingh njaaux, fin-saeng yaac duqv fiev Ging-Sou daaih an jienv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Ging-Sou dengv daaih bun mbuo orqc, gorngv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hnangv naaiv orqc, gamh jaaix yiem gunv longx buonv-sin orqc. Naaiv dongh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor goux mbuo nyei buonv-sin orqc, mbuo zaangv buonv-sin cing-nzengc orqc, simv hienx caux maiv luonx horngc nyei sic orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv deix maaih ziex nyungc nyei jauv orqc, dongh fin-saeng ganh duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo duqv mangc orqc, gamh jaaix yiem gunv orqc, hnyouv caux nqorngv-famv nyei jauv, maaih camv nyungc nyei, dongh mbuo ih muonz duqv hoqc hiuv orqc, ga'kaeqv. Laaic zingh nyei, yie se gorngv yie buatc fin-saeng njaaux naaic se gorngv nzutv zunv, gamh jaaix caux Tin-Hungh se mv zeiz weic Tin-Hungh, weic mbuo. Fin-saeng gorngv joux waac naaiv haiz horpc haic, gorngv fin-saeng gorngv nor, se gamh jaaix naaiv se weic mbuo duqv longx, mv zeiz Tin-Hungh duqv longx. Tin-Hungh ninh maaih longx, Tin-Hungh ninh longx nzengc aqv, maiv nyungc ninh mv maaih, ninh oix zuqc longx longx maiv. Mbuo ganh aqv, mbuo ganh zuiz-mienh oix zuqc duqv longx, duqv longx longx, mv zeiz nor mbuo naaiv kungx duqv ga'naaiv waaic hnangv. Naaiv mbuo zuqc duqv longx. Naaiv gamh jaaix se weic mbuo ganh duqv longx. Yie hnamv fin-saeng njaaux mv joux waac naaiv hnamv daaih deix zien haic, ndau wuov weic zuqc ndau wuov ziex nyungc fin-saeng gorngv camv nyei, ziex nyungc ziex nyungc nyei orqc, gorngv nzuih, gorngv sin nyei jauv la'haaix, buonv-sin, jaamc sieqv nyei jauv la'haaix, maaih ziex nyungc gorngv m'normh m'zing la'haaix, ziex nyungc naaic. Mbuo maaih gamh jaaix nyei se daaih weic mbuo ganh duqv longx. Hnamv daaih muangx nyei mienh muoz orqc, se gorngv mbuo yiem mbuo horpc, mbuo yiem mbuo gamh jaaix horpc caux Tin-Hungh duqv longx se mbuo ganh oc. Duqv, mbuo ganh mv yiem gamh jaaix, mbuo mv muangx waac duqv mv longx se daaih mbuo ganh aqv, mv zeiz Tin-Hungh. Tin-Hungh, fin-saeng gorngv joux waac gorngv Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh. Tin-Hungh mv aapv mbuo muangx fai mv muangx, ei mbuo zoux fai mv zoux, Tin-Hungh mv aapv, Yesu mv aapv mbuo. Daaih mbuo ganh weic zuqc mbuo ganh